Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan, i jenda isikapken kami kerna suplemen PJJ-nta i bas tanggal 6 seh ku bas tanggal 12 November tahun 2022. Alu bahan ogenta, e me kap Pengerana 9 ayat 4 seh 10. Tema si isikapken man banta e me kap, "Cirem dingen sianglah ayondu katawari pe." Enda kerna keluarga i jenda ibahanna di dalam kurung, ya, Pengerana 9 4 seh 10, dalam kurung e me kap keluarga. Perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, sue ras temata enda cirem dingen sianglah ayondu katawari pe, adi sinehen i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, ya, cirem enda e me kap senyum, ya. Senyum enda di bas bahasa Indonesia katakenna e me gerak tawa ekspresif yang tidak bersuara. Jadi, gerak tawa yang tidak bersuara untuk menunjukkan rasa senang, rasa gembira, ntah pe rasa suka. Jadi, adi senyum nini, adi cirem nini, la ersora, la mengganggu, bagelah artina tidak mengeluarkan suara sama sekali, tapi cukup dengan senyum ekspresi daripada wajah yang senang, wajah gembira, bage pe wajah yang suka. Jadi jenda, sianglah ayondu nina enda, siang ayo enda termasuk pe wajah yang bersinar, ya. Adi wajah yang bersinar ntah pe bercahaya, atau banci ka pe ikataken wajah yang berseri, ternyata ketika kita tersenyum, wajah kita itu tampak bercahaya. Ketika kita tersenyum, wajah kita itu tampak bersinar. Maka perlu kal kita rusur senyum, ya bage. Perlu kal kita rusur cirem. Sebabna, adi cirem kita, bicara pas-pasen pe rupata, kurang-kurang pe perjilena, tapi adi cirem kita, bercahaya ayo e bage, tambah jilena. Artina, muncul aura-aura yang positif. Inner beauty-nya nampak adi diberu ndai. Kecantikan yang dari dalam itu nampak. Adi kita rusur cirem. Jadi, perlu kal cirem enda, temata cirem dingen sianglah ayondu katawari pe. Mungkin muncul pertanyaan man banta, uga dingen banci cirem katawari pe dalam segala situasi. Ternyata, persadanta ras Tuhan ngenca ngasup erbahanca kita cirem i bas segala situasi. Persadanta ras Tuhan ngenca ngasup erbahanca siang ayota i bas kerina situasi kegeluhen. Subuk reh pinakit, reh perbeben, ada duka cita, ada kehilangan harta benda. Ngasup denga kita cirem. Labo perban meriah ukurta saja maka ngasup kita cirem. Tapi karena kita percaya, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita i bas kerina situasi kegeluhenta. E maka cirem enda la terban-ban. Cirem enda rehna i bas pusuh si bersih nari. E maka beda nge percirem jelma si iban-banna ras percirem jelma si kin memang rehna i bas pusuh nari. Adi cirem si rehna i bas pusuh nari dame natapsa. Tapi adi cirem si iban-ban, banci ka nge jadi cirem si sinis me bage. Tapi cirem si rehna i bas pusuh si bersih nari membawa kedamaian, membawa kenyamanan bagi orang yang melihatnya. Perpulungen ni Tuhan, adi sioge i bas Pengerana 9 ayat 4 seh 10, nina i bas ayat 4, "Tapi kidekah manusia nggeluh, kidekah e lit denga si man arapenken. La kin ulin biang nggeluh asangken singa mate-mate? Sebab kalak si nggeluh denga meteh maka kematen nimai ia, tapi kalak si enggo mate kai pe lanai etehna. Kalak mate lanai dat upah, ia enggo ilupaken tuhu-tuhu." Enda ngatakenca man banta makana kita enda kerina denggo pasti nge bengket ku bas doni kematen. Kita enda kerina si nggeluh denga genduari sada paksa denggo, pasti nge si ngenanami, si nanami nge denggo kerina kerna kematen. Adi i bas Tapsiren ayat 7 ikatakenna ya, i bas ayat 7 makana, "Aminna gia kematen reh man kerina jelma, janah kematen e denggo kerina nge seh i bas paksana nandangi kita, tapi kalak si ndalanken pedah-pedah Tuhan labo perlu ngadi guna ngenanami pemere Dibata. Kita enda denggo kerina nge denggo mate. Kita enda denggo kerina nge ngaloken kematen. Kita enda denggo kerina nge bengket ku bas kematen. Tapi kalak si nggeluh ersada ras Tuhan, kalak si ngelakoken sura-sura Tuhan, labo perlu ngadi menikmati berkat-berkat Tuhan. E maka selama kita nggeluh denga mari menikmati berkat Tuhan itu. Tapi bas kita menikmati berkat Tuhan e, kita tetap merasakan bahwa semua yang kita miliki itu adalah datangnya daripada Tuhan. La siakap kinibeluhenta, la siakap kinijagonta i bas kerina si lit bas kita. E maka nikmatilah berkat-berkat Tuhan itu. Contohna menikmati berkat Tuhan i bas konteks bacaanta enda e me, menikmati anggur segar yang baru diperas. Menikmati anggur segar yang baru diperas. Kita enda denggo mate nge kerina, tapi kalak si ngelakoken sura-sura Tuhan, kalak si ersada ras Tuhan, labo perlu nadingken, ertina berkat-berkat Tuhan e. Dinikmatilah berkat-berkat Tuhan itu selama kita ada di dunia. Sipakekenlah alu mehuli kerna berkat-berkat Tuhan e. Sehingga orang yang memang yang melakukan kehendak Tuhan, kalak si nggeluh ersada ras Dibata pe, banci nge menikmati keindahan hidup, banci nge menikmati uga kin tabehna nggeluh enda. Adi lit i bas kita, nikmatilah e, ula ka kari man banta pe pelit nari kal kita me bage. Janah berbagi ka kita man jelma si deban. Adi mbue berkat-berkat Tuhan, lit berkat Tuhan i man banta, mari kita bagikan kepada orang lain, supaya kita bersama-sama menikmati berkat Tuhan itu. Bage pe ayat 10, ya, ayat 10 i bas ogenta. Dahikenlah dahinndu asa gegehndu, sebab denggo lanai bo lit dahin ntah pe perukuren, i bas doni kematen lanai bo lit pemeteh ntah pe kepentaren, janah ku jah me perlawesndu. Erkiteken kerina nge kita enda denggo mate, e maka selama kita nggeluh denga kai pe dahinta, dahikenlah e alu tutus. Dahikenlah e alu rasa tanggung jawab. Anggaplah maka kita erdahin guna Tuhan. E maka kai pe genduari pendahinta, silakokenlah dahinta e alu tutus ras ertanggung jawab. Melayani Tuhan labo saja jadi pandita, jadi pertua diaken, tapi kerina kalak si enggo ngakuken dirina pengikut Kristus, kita enda adalah pelayan-pelayan Tuhan. Di tempat pekerjaan kita, kita adalah seorang pelayan bagi Tuhan. E maka kai pe genduari dahinta? Dahikenlah alu tutus, dahikenlah alu tanggung jawab. Pertanggungjawabenta i bas ndahiken dahinta labo man atasenta. Pertanggungjawabenta i bas ndahiken dahinta labo man kepalanta, la man pimpinenta. Tapi pertanggungjawabenta i bas ndahiken dahinta e me kap untuk Tuhan. E maka kai pe dahinta, selama kita nggeluh denga bas doni enda, dahikenlah alu tutus ras ertanggung jawab. Anggaplah kita e erdahin guna Tuhan, jadi jangan neko-neko dalam melakukan pekerjaan. Jadi jenda isingetkenna e me kap kerna keluarga. Jadi cirem dingen sianglah ayondu katawari pe, cirem dingen sianglah ayonta katawari pe, Man keluargantalah gia lebe. Selaku Moria, harusna min kita banyak tersenyum kepada suami dan anak kita. Labo man suami kela ka, me bage, tapi pertama lebe kepada suami dan anak kita. Mamre pe bage kang. Banyak tersenyum kepada istri dan anak di dalam keluarga. Bage pe sianglah ayota katawari pe. Kami percaya, adi siang ayota katawari pe, teman kita akan banyak. E makana merhat kalak rusur ndeh ras kita bage. Merhat kalak rusur bergaul ras kita adi siang lalap ayota katawari paksa pe. Adi cirem kita katawari paksa pe, banyak teman kita. Kami enggo rusur kal e ipergermetken kami, ya. Umpamana pertemuan-pertemuan sesama para hamba Tuhan, ntah pertemuan kaum ibu di dalam ekumenis wanita Kristen, termasuk pe pertemuan kaum ibu i bas konteks PGI. Senyuman itu adalah bahasa tubuh. Ketika kita tersenyum kepada orang lain, itu adalah merupakan gambaran sapaan bagi mereka. E maka mis ka ia cirem. Kadang ia ka langsung bertanya, "Ibu dari mana?" Em perluna kita senyum ndai bage. Langa diberjut kak nu kita lalap. Biar kalak merkonken kita pe bage ka. Maka i jenda iajari kita cirem dingen sianglah ayondu katawari paksa pe. Ternyata ketika kita cirem e, ayo tenda bersinar-sinar. E maka perlu kal kita rusur cirem, rusur senyum. Bage pe man anggota jabunta, sianglah ayonta katawari paksa pe. Gelah nyaman pasangenta e cerita man banta, nyaman anak-anakta e curhat ras kita, termasuk juga di dalam pelayanan kita. Engkai maka jenda isingetken man banta, cirem dingen sianglah ayondu katawari paksa pe, katawari pe? Sabap mon-mon manusia enda dahndu erkiteken tangkel-tangkelna ngela joro enggo kerina akapna jelma e salah, me bage. Kami percaya si ngaloken Kata Dibata enda la lit kita si bage. Mon-mon lit persoalenna i bas pendahinna, Enggo macem ayona e ndarat ku japa pe, macem nai nina kalak Karo. Jadi macem ayo e nina dahndu la bercahaya me bage, rimah pe adi macem lo e bercahaya bage ia. Macem nina dahndu cemberut. Tidak ada sinarnya. Kita gede man rimah macem, ninta nari me bage. Bagem kepe dikataken kalak macem nari ayondu e nina. Tidak ada i je si idah, cahayana, la lit kedamen dan ketenangan. Maka ola macem ayota adi berkat kita ku darat tah ku ja gia. Rumah pe ola macem ayota, tapi cirem dingen sianglah ayonta. Siang ayo nina e, e me bersinar ayota enda. Engkai maka ngasup kita cirem, labo erkiteken kerina si reh ku bas kegeluhenta enda bagi sura-suranta. Persadanta ras Tuhan erbahanca kita ngasup cirem siang ayota i bas kerina situasi si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. La ieteh kami kai genduari perbebenta i bas inganNdu sada persada. La ieteh kami kai genduari pergumulenta sada persada i bas inganNdu. Tapi kami percaya, ketika kita selalu menjalin hubungan yang baik dengan Tuhan, ngasup kita cirem nandangi anggota jabuta bage pe man jelma si deban. Ngasup kita nuduhken ayota si siang katawari pe nandangi jelma si deban. Tidak perlu orang lain tahu kita itu bergumul dan punya masalah. Ketika kita menunjukkan ayo si siang, ketika kita menunjukkan wajah yang bersinar, wajah yang senang, wajah yang ceria, orang lain tidak akan tahu kita memiliki masalah. E maka, tuduhkenlah lalap biak-biak si mehuli man jelma si deban. Bawalah aura-aura positif. Cirem adi jumpa ras temanta. Cirem jumpa ras keluarga. Cirem jumpa ras teman-temanta sada kiniteken. Bage pe sianglah ayota katawari paksa pe. Ola erkiteken mbelang utangta lanai pernah siang ayota me bage. Ola erkiteken sakit kita lanai siang ayota. Lit ka nge kalak sakit enda dahndu siang ayona. Kami baru dengar terpapar covid-19. Rumah kami isolasi mandiri. Tapi ketika isolasi mandiri pe, sempat denga ka nge erban rekamen. Erban YouTube. Amin gia kutatap ayo bas kamera, agak pucat kap ateku. Tapi bukan berarti ketika kita lemah dan sakit kita berhenti untuk berkarya. Justru ketika kita lemah, ketika kita sakit pe, ketika banyak pergumulan, banyak persoalan pe, kita harus tetap berkarya. Kai pe dahinta dahikenlah alu tutus ras ertanggung jawab. Jadi, bas tahun enda, enda me PJJ-nta si terakhir me bage. Enggo sidalani enda 11 bulan tahun enda. Pengarapen kami, mari dage i bas penutup PJJ tahun enda. Pebuelah biak-biak si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Kita tidak salah mencari rejeki sebanyak mungkin. Tapi i bas rejeki si mbue si ialoken kita e, jadilah kita menjadi berkat bagi orang lain. Ola lupa nandangi si mereken rejeki e, e me kap Dibata. Nikmati berkat Tuhan itu bersama dengan keluarga. Nikmati berkat Tuhan itu bersama dengan orang-orang yang membutuhkan. Nikmati berkat Tuhan itu dengan orang-orang lain. Berbagi kita. Ketika kita sudah diberkati oleh Tuhan, marilah kita menjadi saluran berkat nandangi jelma si deban. Sitik ras mbue pasu-pasu Tuhan e, ola lupa cirem. Lit perbeben ras la lit, cidahken lalap, ayo si siang nandangi jelma si deban. Dibata masu-masu kegeluhenta, itaruhkenNa kita seh ku bas penghujung PJJ tahun enda. Kami percaya tahun depan pe ipejumpaken Tuhan denga kita i bas PJJ-nta. Amin gia arah YouTube enda. Tuhan si masu-masu kegeluhenndu, i ja pe kam kerina ringan, orang tua kami, senina ras turang kami, sebelang-belang GBKP enda.